Salmo 45. Kantika pa kasamentu di rei. Mi kurason ta vibra di palabranan bunita, mi ta resitá mi poesia pa rei, mi lenga parse pèn di un bon eskritor. Bo ta mas bunita ku tur yu di mama, palabranan grasioso ta brota fo'i bo boka. Ta asina Dios su bendishon ta ku bo pa semper. Faha bo spada, o héroe, Mar'é na bo sintura. Tur na gala i splendor, sali bai bringa viktorioso pa kousa di bèrdat i hustisia klemente. Arma bo boog, bo man drechi hasi kosnan spantoso. Bo flechanan skèrpi i ku nashonnan na bo pia, nan lo bora kurason di enemigunan di rei. Bo trono, manera di Dios, T'ei pa semper. Bo sèpter real ta un sèpter di hustisia. Bo ta stima hustisia i ta odia maldat. P'esei Dios, bo Dios, a konsagrá bo ku zeta, señal di alegria, mas ku tur bo kompañeronan. Bo bistínan ta fragante di aloe, mira i kasia. Muzik di kuerda ta kontra bo fo'i palasio di ivor. Denter di damanan di korte tin prinsesa, na bo man drechi bo esposa, dòrná ku oro di Ofir. Skucha, mi yu, mira aki, paga tinu, no kòrda mas riba bo pueblo i kas di bo tata. Awor laga bo beyesa lanta amor di rei, e ta bo señor, dun'é homenahe. Suidat di Tiro lo bini ku regalo, esnan mas riku di pueblo lo ke gana bo fabor. Ainda den su kamber e prinsesa ta lusi, su bistí ta hilá di brokat di oro. Den bistí multikoló nan ta hib'é serka rei, siguí pa damanan di honor, su amiganan. Tur ta eskoltá ta serka bo. Bou di gritu di entusiasmo, ku gran legria nan ta drenta den palasio di rei. Bo yunan, o rei, lo tuma e puesto di bo grandinan, lo bo nombra nan prínsipe den henter e pais. Mi ke plama bo fama serka tur generashon, pa nashonnan alabá bo pa tur eternidat.